Райдайӕм уӕдӕ. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕн сарӕзтой цымыдисаг мадзал. Равдыстой сын сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ адӕмӕн фыццаградон медицинон ӕххуыс кӕнын куыд хъӕуы, уый. Хъӕппӕрисы сӕйраг хӕс у нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дохтырты профилактикон ӕркаст саразын. Цы йӕ ӕмбӕхсӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй дард ран хъӕуты медицинон лӕггӕдтӕ горӕты хуызӕн алцӕмӕй фаг ӕххӕст арӕх нӕ вӕййынц. Абон сӕ проекты фыццаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ скъоладзаутимӕ студенттӕ профилактикон ныхас сарӕзтой. Лӕмбынӕг сӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Чысыл раздӕр сыздӕхт Ӕрӕфы районӕй ӕмӕ бацӕттӕ кодта Мынасы ӕрмӕг. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕ тынг цымыдисӕй хъусынц сӕ уазджытӕм. Тынг бирӕ ног пайда хабӕрттӕ базыдтой абон. Равдыстой сын презентаци, радзырдтой сын, инсульт куыд рабӕрӕг кӕнӕн ис ӕмӕ адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ базыдтой, сӕкӕрниз арӕхдӕр кӕмӕ фӕзыны ӕмӕ цӕй аххосӕй, уый дӕр. Хъӕбӕр устур пайда исаразтон мӕхецӕн. Еунӕг ӕз нӕ, фал ка бадтӕй къласи дӕттӕ хъӕбӕр устур пайда райстонцӕ. Аци бон базудтон, инсульт адӕймагмӕ ку ӕма куд фӕййанхус кӕнӕн, гъезудта зӕронд адӕммӕ давлени ку уа, ӕма уоми дӕр ченгъезӕ фӕййанхус кӕнун. Еуӕхӕн хабӕрттӕ ни ракодтонцӕ. Фембӕлд сарӕзтой социалон проект «Мобильная горная поликлиника»-йы фӕлгӕты. Проектыл кусынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи ӕмӕ ЦИПУ-йы студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайы 500 студенты ӕмӕ ординаторы. Се ппӕт дӕр сты регионалон медицинон штабы бархионтӕ. Абон проекты фыццаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ йӕ архайджытӕ скъоладзаутимӕ сарӕзтой профилактикон ныхас. Целенаправленно на то, что для выявления. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у студенттӕн сӕ практикон зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, стӕй ма нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн медицинон профилактикон ӕркаст саразын. Уый уымӕн, ӕмӕ сын арӕх ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс райсыны фадат нӕ вӕййы. Профилактикон ӕркасты руаджы рабӕрӕг кӕнӕн ис низтӕ, цӕмӕй сӕ афойнадыл дзӕбӕх кӕнын райдайой. Уыцы ӕркасты фӕстӕ сын ӕмбӕлгӕ медицинон амынддзинӕдтӕ раттын. Скъоладзаутӕ ма базыдтой, дӕндӕгтӕм раст куыд зилын хъӕуы, уый. Кӕй фӕндыд, уыдонӕн та сарӕзтой стоматологон ӕркаст. Федтой сын, сӕ дӕндӕгтӕ цы уавӕры сты, уый ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ радтой. Уыцы хъуыддаг ӕндӕр проектмӕ хауы «Стоматологическое здоровье», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ сты нӕ республикӕйы ӕрыгон стоматологты ассоциацийы уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы. Мах ибӕл косун райдӕдтан уой туххӕн ӕма гъӕути берӕ стоматологтӕ нӕййес, ма син гъӕугӕ уавӕртӕ дӕр нӕййес. Ма еуей туххӕн мах лӕвар кӕсӕн адӕни дӕндӕгутӕн, чи уавӕрӕнцӕ, ма син чи гӕнгӕй, уой фӕсте. На проект хъӕбӕр устур пайда хӕссуй, туххӕн ӕма нур адӕн арӕх нӕ цӕунцӕ стоматологмӕ. Ныридӕгӕн уал проекты архайджытӕ ахӕм фембӕлдтытӕ сарӕзтой горӕты цалдӕр скъолайы ахуырдзаутимӕ. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутыл ӕрзилын, алы кары адӕмы медицинон ӕркасттӕ ӕмӕ иртӕстытӕ саразын. Хуасдзауты Алинӕ, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.